Afioga i le Minisita, o le 10 itumalo, o le itumalo ia e 10 lea ua i le tulaga foi lea ua sailiili le tulaga i le faaaoga tatau o tupe. Sa fono ananafi le Komiti Faafoe, Steering Committee, ma o lo o i ai, o la e i le pepa la e i ai uma suafa, ou te le o manatua uma ia itumalo, ae aafia ai itumalo o Lepa, o Faleata 1, Falelatai ma Samatau, o Faleata foi le i Anoamaa 2, ia o O i ai Faleata 3. Faleata 3, ia ma o i Aana 2, ia o i Sagaga 1, ma isi, ua ou le manatua le isi vaega. O itumalo uma ia, o lo o i ai le matauina o le mea lea sa atugalu mai lava i le amataga o le solia o faiga faavae i le faaaluina o tupe. Ma ua manatu ai le Komiti Faafoe e tatau ona taofia ae se i vailiili lelei le tulaga mo lumanai. O le itu sili ona faaeteete, ona afai e le sao le faataatiaga o le 200,000 muamua, e le taitai foi ona faatino le faataatiaga o le miliona atoa. Ua uma ona avatu le 200,000 muamua ma ona taiala ma ona tuutuuga, 130 ma ona tupu, 132,000 fau ai le fale ma ona totoga uma, 32 ma ona tupu faaalu i le operation, pili o vai, pili o moli, ia ma le faatinoga o totogi o le aufaigaluega, ma le isi 30,000 mo le totogi o le aufaigaluega ma alauni o le Komiti. O itumalo la ia ua tulai mai nei faafitauli, pei la o le itumalo o Lepa, ua 96,000 ua tufa ae faaupu o le lisi. E leai ma se tuutuuga a le Matagaluega ma le Faigamalo e ave se 96,000 i se lisi. Ua matuai soli ai lava la faiga faavae o le mea lea na avatu. A ua ave le 56,000 i Lepa, ave le 20,000 ia Saleapaga, ave le 20,000 ia Aufaga, ae fai mai o le lisi in advance. A o le ofisa la e tu i totonu o Lepa. O le a la le mea o le a ave ai fua le tupe i Aufaga ma Saleapaga, e leai se ofisa. A ua toe fai mai o le lisi in advance mo le 4 tausaga. E leai se aiaiga faapena o i lalo o tuutuuga na avatu. O isi itumalo ua uma ona fai mai ua faaalu tupe ua fai le ofisa, fai le fale ae o atu e leai se fale. O isi itumalo ua alu le tupe i le totogiina o le aufaigaluega ae leai lava se fale. E o atu i totonu, o la e i totonu o lisi o faleaoga, ae sau ua alu le 100,000 ae leai se fale, a o la e fai mai o le lisi e le faleaoga. Ia ma isi faafitauli o le feteenai, ua le maopoopo le Komiti i fuafuaga e tatau ona i ai, pei foi o le mea lea sa ou augani ai i le amataga, e tatau lava ona i ai ni sui o le Vaega Faaupufai o le FAST i totonu o le Fono Faavae. Afai o latou ia e ona le poloketi e malamalama i le mataupu. A o itumalo la e 10 lea e pito i sili ona aafia, o itumalo e matua leai lava ni sui o le FAST i totonu. Ua faa-HRPP ai lava le filifiliga o a latou tonu fai ma mea. O i ia Aana 2 ua Aana 2 ua tuli ese le Sui Taitaifono o le FAST, Lolo Matauama. Ia, ua matua tele ai le feteenaiga ma le upu lava lea sa popole ai, na ona avatu lava tufa loa. Lea la ua aliali mai i le 200,000, o lona uiga, e le mama i le Malo le mea lea. Ua uma ona avatu faiga faavae ma faiga faatonutonu ma aiaiga e fai ai ia aiaiga o agreement, funding agreement, e distribute ai le tupe. Ia, a lea ua muamua aliali mai le mea lea, e le mafai la ona faaauau. Finagalo ai lea o le Komiti Faafoe, paka uma le 10 lea, se i iloilo mulimuli, ae faaalu pea le poloketi ia. O ai la itumalo o lo o usitaia, ia ma latou talitonuina ma faatulaga le mea e tatau ona i ai, o la e faasoa. Avatu a latou paketi, avatu a latou faiga faavae, i le faasolo lea, ia toso le isi vaega mulimuli e 150,000, o le faaauauina o totogi o le aufaigaluega. Ia ona vaelua loa lea o le vaega mulimuli po o se tai 400 ma ona tupu afe e faaalu ai poloketi e finagalo ai le itumalo. Le tulaga lea Laauli faamolemole le itumalo le 10 na aumai ni latou lipoti i totonu. Aumai lipoti, o isi itumalo na aumai a latou lipoti. Aumai lipoti e le taitai talia e le komiti iloilo o le Treasury, o le komiti galulue iloilo la e i le Treasury, e le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Latou te vaavaai uma i faiga faavae e mafua ai ona manino le 200,000. Aumai le lipoti a le komiti lea galulue i iloiloga uma mea nei, e le o taatia i le agatonu i le mea e tatau ona i ai. O lo o i ai foi nisi o faamaumauga o lo o manaomia e faamanino atili ai ia mea o lo o fesiligia. E lua, tolu vaega o lo o feteenai ai, ona o le mea lava lenei o le finauga. Pei la o le mea lea e tupu nei i Anoamaa 2. La e va le nuu. Ua le iloa po o fea na tu ai le poloketi i le va o le faipule ma le afioga foi ia Toomatanoa lea sa i ai. Lea e taumafai atu nei le Malo Tuufaatasi ina ia tasi le komiti lelei. Fai lelei le tonu i le mea e tatau ona fai ai, malilie faatasi. Ae aua la ne i faia le mea lea pei o le mea la lea e tupu mai nei i Lepa. O i ina le foliga vaaia o le mea lea e fai ai. 96,000 out of the book ua tufa, ua tufa, ae sau le faaupuga o le tufa, tufa ona o le lisi. E leai se aiaiga faapena e alu uma se 96,000 i se lisi. Na ala ona avatu le lisi i lalo o le 32,000 lea e vaevae le lisi i le tausaga ma operation, pili o le vai, le moli, internet ma mea faapena. A faamaonia la le faaaogasese o le 96,000 lea, aua e okika uma e le Malo tupe ma faamatalaga tau tupe, ona ave loa lea i o i leoleo e fai pe i ai ni moliaga foi solia. Ia, o le faaiuga lena e fai e le Komiti Faafoe, le Steering Committee. A o au ia o lea ou te saofai i totonu o le Komiti, Steering Committee, ou te faamaonia ua taofia itumalo nei ona ua le savali i tuutuuga na avatu. O le lautele atu la i faaiuga mulimuli pe faataunuu pe le taunuu, o le mea lena i lalo o le faaiuga a le Steering Committee e ono oo foi le Kapeneta i se faaiuga mautu. A o latou ia ua soli Tulafono, ia so be it. O la ua i lalo o le tatou Finance Act Management a le tatou Malo, o la e i ai mea na. O so o se tupe e aumai e le Malo i aiaiga faale-Malo, e tatau ona mulimulitai aiaiga ua avatu. Ia avatu lava e fai ai le manao o le aualii. Tufa, lea la e alu ai nei faapea, ae e le faigofie le amataga leaga lea matou te iloa o se poloketi na amusia mai lava i le amataga. Tele upu ma tala, tele faitioga, tele le masalosalo. Ia e vaai mai lava, ia o le a uma ane lava le tatou mea lea e faasolosolo atu lava. Ae pei o le lagona lena ia taoto i le agatonu, taunuu manuia le poloketi. Thank you.